Phungka hamjo tono no haina hai tini ani katal video no lamsogo phung ba phung no phung hor ba hor no hor sal ba sal no sal hai pano o sungsar no salsa jotono yakari thangnan nango tini hingke sin totoi thuijak hingke chwng bonaro thangui tongo bon pala hingke jompui ani logini borok ni bini toto chikon bo thuithangka o sungsar no yakari thangka. Chwng borok mura iko park o sogoika guys hai pano guys ani logini borok ni ukologo asugoi ani mokol mukri naragui maya mokol muktui jorui tongo tam himale chwng o sungsaro achai phaimani srapsa ni bagui si phaio guys jotono bwsai bwsano maya yakarui o sungsarno yakarui thangna nango salsa hai pano kebo bo swkang kebo bo ul hingke chwng nini ani hilayawi chwng jotono kebono hingsarok wngyawi chwng jotono amhaike bwkha kaham khe tongoi thangma kaham chwng hingke tini toi kwrwikha toi thangka bini bwsasala maktham tongo masano se kaikhu te magni hingke to kaisi malanglia hai pano jani jora sopaikha jani somoi sopaikha hingke jotono ma thango yakarui tongna bwswng phan tongui malangya tei tamsanani guys hingke chwng borok mura iko paklaika obo tangui ulta wngkha himale hain je video chagjagui tongsio hingke ang yang mokol mukti phaijak kabjak ba video onung tongma ang saisi maliya guys. Chongpongnogo laio chwng tabuk hingke yango bedisi thangmani lama tei monputni oitui chwng kherka. Sorok tui laio omo tui torpru hingke o jagao nain baba kotor kulugu cherepru yakung sunanai mase chwng romsal maliya klai thangka. Chwng afru yang tui khlaioi mutai kotor thanglaiman na. Obo hingke Chongpongnogo ni tui yang hapmani edisio bo thangui mano jopui bo thangui mano hingke chwng sopaika. Kirton khorok khnaga hingke tepsi bwkha kham khoroksa khlai phai tongo jaiti kusi rok bo iko o je shirt kupur chumjak rida obo hingke mama je thwnai toi ni binlogini mama bo swkkai borok kaham bihing no bo swkkai hamjago swkkai jotno khlai tonio abo chwng bo nugui tongmani bagui ma sauta jeta chwng nugui tongmani swkkai ador khlaio. Ini kalau yang muka Iko obo je blue color ni towel totrao phanjak rida obo hingke toi ni bwsla kwchar bini bwsla to maktham hini ang saide bai obo hingke bwsla kwchar. Jotoni bwkha kosto nangmani hingke je puro o thwnai no nokhlaguri riyada iko tabuk hingke nokhlaguri rinai o songui no tei bo kosto nangkukgo je kwrwikha bo tabule bono chwng
ketipan mai tong kabi man bena tabu beto te ketini pan rulia puru puri babe bonot lagi khansina o jara ono bisi to kost na guys abhain jau ta an ke tabu ke 3 pa nai na to bonot lagi khansina pura bidai te rulia jana na dan se jate ni तीन बार खाई में दे 3 बार रमुदी थाने कुछ बाइक है नहीं जा थाने बाइक था पूरा खबले Atang dara singsyona ko sing tirak tu kun sia ke paikha kai bong ra khung ro ba man ki jana ni be do ato ka butang nong ato ka phung nong khung na jana tho ko bar tang Kenare thai tang ang ka komla quay rồi tao quay cái bóng máy dragon cái gì Korang nggak tahu kah? Kau di sana nih ya. Nggak tahu kah? Kita siapa nggak apa nih nggak nahu. Video khai cái nào đó? Sao khai tiếng khai gì nữa khai? Apakah Malik? Ya ma bang. Atang darah sini bihi. Atau Malik, atau kan bu mesti partai ya pak, atau kau boleh lihat itu. Asyik kau bung si kering. Bu partai kasih se. Enggak sih kata kai bu ring jak kai oi pah nana. Hai dah, baru ni nok kita pun Aputi, ni kan kelas apa ri? Kelas 3 wah. Nombor sekolah polisi. Oriental Oxford Academy Higher Secondary School. Oxford sih marak sih wang le. Oriental Oxford Academy. Higher Secondary tanah. Ani dalam busung permainan azam. Azak sana. Amake atang dar sini besaja latle se bol latle. Besajeng sina. Te atang mukre, abang mukre. Yang nah ni tu malah jaka. Ayang beri video kai tong ni dah. Oi, thalai dah senglara. Thalai nya nara thang ma tong sini beli. Jadi dah koran tong thun dolo nak punya, ya dah. Te masa ketemu kau tu. Ni ketemu kau sih ya. Sip saya tong hai deh.
싱셔와 때마서 또 미리 동라 통다 비네 아땅 동캐 비라라 싹 하려면 막 하고 할 때마서 싹 할때 거 미리기야 봐 하나 어때 뭐 라시 시왕 칼 미링만 봐게 라시 힌데 딱 하시나 해줘 사실 말이야 당시에라 Romphe batasa am hairosana niyam tong ko baseng romphe batasa te cha baglai tongo an bo brang kusuni dihigba o sart kosom jumjakri de abongke to toy busa mane ama songke pas buin bla hinke abongke to tonla toy kusu hinke toy mangi hinke te thikya sabiya ma masa tabo te thine bono hinke riang ma hnu iko yang hinke iko brok tin bai ni bisingo dui bai hinke brok droni kanka te ek bai kasar hinke bo christian atingi bo droni kanliya christian phan bo bin mano horok diu ya ka khama kana sowi roka singsi ri ro ram klangmani atang dara sinjor to kumani hinke singri ro klangnan phaikya singna ko thangsinai hinke bongna ro khumna thana thano ko tasa nangna phunugoi ma tongo ekdom naitho kholai kaija kwaisa ro kwangman tongo hinke bongni nokla ro ekdom neat and clean iko bo hinke kamaranga boroni kamaranga bona thana thake thai tongo hinke salbo thangabla hinke singna ko thangsinai jerebo kabi pheman mala pilala hinke singna ko thangsinai nok lamni sinai ta nokni bage abo hinke ching bike toni mani nokla abo hinke dara singni bini ayung songni nokpho oro hinke bo nokla kasaro se naitho naitho ke boroi thai tongo hinke ba video chai tong mali asaka naitho naitho ke boroi sahar ja khana ne nangti khlai thai tongo pura sahar jak sira boroi ke ba sing naitho ase ko je phunu ma sana no phunu to nai ne le kise thong boroi bo thai manga bo boroi bo sira angor hai loksi जों थांसै दाबोलाय 얼마와 참가 또, 여기에서 사는 거